Rwy'n ti, helpu fi holi olwg. Sa'i mynd i ware cagni yn lesi dy ti, diolch yn fawr. Dyn nhw'n ansie, ti'n mynd gwybod beth sy'n lan, gysyl â fi. A beth os osa? Fi'n gwybod, allu di werthu'r stori i cwmni, ne? Ti'n meddwl bod scandal fe te, ha? Na, gwr. A hyd yn yr osa, na gen lle ni yw fusnesan. Just gadi pethau bod. Reit, caffi? Drwch yn fwy na sy'n brwyd. Sa ti'n am y Cheryl a Dani? Mae Cheryl yn angsi Brandon hefyd. Tere. Dani! Gwylo! Hei! Hei, oes? Sa'n i gweld ti ers cwbl o ddyddiau? Na, ti'n iawn. Siwt, ben wythnos ges di. Alright. Neud rwth neis. Special. Nes i weld Abertawe'n wara. Dy pwy? Cwbl o fit. Rwy'n i'n abod. Si'n bod y fus di, Olo? Wedl ni ti jam o fe gynna. Wel, so chi'n golli lot o chi. Ac sy'n dan y ti tra.